şelalelerini gezeceğiz. Bu 7 uyuyan diye bir mağara da varmış. Oraya gideceğiz. Buradan sonra gördüğünüz gibi şelaleler karşıda. Burada minik şelaleler var. Sesini duyuyorsunuz. Şurada bir tane köprü var. Oradan çok iyi yüzen çocuklar atlıyor. Şu köprü. Babam göstersin. Şelalelerin bir başka bölümleri de burası. Bu su sesleri beni bayağı bir rahatlattı. Şurada. Dışarıdaki amcayı da çek mutlaka. Amca orada uyumuş. Amcayı tekrar göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. 7 Uyurlar Mağarası'nda görüşmek üzere. Çıkalım.